vivienda construida en madera, láminas y un poco de cartón. Prácticamente todo lo que había en el interior se consumió. Hubo daños muy importantes a la estructura de esta vivienda. También se afectó una vivienda aledaña al lado derecho y otra al lado izquierdo. ¿Había familia al interior? Sí, son viviendas habitadas. ¿Cuántas máquinas acudieron? Acudieron 4 unidades, 2 de ataque rápido y 2 con mayor capacidad de agua para abastecer. ¿Algunos vecinos se están apoyando también? Sí, cuando llegamos observamos algunas personas arriba de los techos lanzando agua hacia algunos lugares del incendio. ¿Siguen las maniobras todavía? Sí, ahora están enfriando, ya se controló totalmente el incendio, solamente están removiendo y enfriando. ¿No hay lesionados? No se han reportado hasta este momento lesionados. Muchas gracias.